Choprom laimungni yagulo nogo kwthwi bui butharjakha hwnwi koksilchamung nokni borokni. Sidai thanani bising khopjak Romsongko ADC village Jomia parao o koktwma kasakha. Sidai thanani bisingo khopjaknai Simna Bidhan Sabhani Ramsongko ADC village Jomia amchaio baithangni nogo mankha kwthwi. Nokni borokni koksilchamung bui bai bui butharjakha hwnwi koktwma rwksawi nokni borokni phaisingtwi sawi mankha. Miya tangsalni horo Ramsongko ADC village Habanok amchaio thwi thanai Topon Debbarmano lama kwcharo kasubwi bukha amchaini Pranab Debbarma tei bini logio tongnairok hwnwi koksilchamung. Thwi sasaruru wngjak Topon Debbarmano bui togwi kwlangwi thanglaikha yagulo nokni borokno thangwi nahana bagwi sahojakmani koktwma. Yagulo Topon Debbarmano khochawi horni damchi hai tamwi tongma jorao nogo tubujakha. Nogo tubuwi mwktwrwi lai thangkha Topon Debbarma yagulo. Kwrak salni phung damchuku hai tammani jora nokni borok sai mankha Topon Debbarma thwikha hwnwi. Topon Debbarma thwimani ulo nokni borokrok Pranab Debbarmano koksilchakha. Bo bumani jarwi Topon Debbarma thwikha tei koksilchamung kasakha Pranab Debbarma thwi thanai Topon Debbarmani nok nukhungni borokno domrok somrok khlaio hwnwi. Kebono saya tongna bagwi, siring khe tongna bagwi. Yagulo koktwma manwi thangsugwikha police forensic team. Thwi thanai Topon Debbarmani bwta sakha, Topon Debbarmano Pranab Debbarma bui bwtharo hwnwi mwkhango kwpalo bumani mari kwbangma. Topon Debbarmani nokni borokrok Pranab Debbarmani mungwi Topon Debbarma bui bwtharjakmani patimung rwksawi mamla khlainai hwnwi sakha. Ghotna tamo wnglaimani? Walaima kha, walaima kha, walaiya do. Hwnkhe chuwak nungwi kwlaijak phung. Hwnkhe kwlaijak hwnkhe ano, "Oi yong bwrwi, ungko Topon kwlai tongkha, nahar phaidi," hwno. Hwnkhe nahar, nahar ni thang ang. Thang hwnkhe juta bai khe bang twi miya bwsla no hwn twlang phaiya no hwnwi ang hwnna phaikha. Hwnkhe bono sao oro khe teisa, "Oi yong bwrwi, ang twi de mano bo chalak se wngna," hwnwi ang thabra phungtam ri sika hinwi. Thabra phungtam ri sika hinwi do. Hwnkhe ri sika hinwi saka hwnkhe bo tini teisa ang dibor bato ka hapan kar phaikha. Mo chere men simi se thuma jai ko gam bwsla kusuno ma sochai nai di dara no. Hwnkhe sochai ba kwrak. Hwnkhe ang hwnkha, "O chakti bwsa phaikha de, mo chera ba thwi se thaka bla kwrak wngkha ka." Ning hwnkhe a thabra phungtam rinai bo, bo tamni sa. Mo ang thabra phungtam ri rwkha, mo ang hwn dos paijak ang ta hin bo hinlang. Bo amtwi hinlang ta. Agi bo rubber rana thaka, rubber rai me bo, bu phaio. Pherani mani yan bo, bu phaio. Sabo bung tamo bunai nimo? Porono. Porono tam khai? Rubber tak rali ai, rubber bagano sogwi. Oh. Bini bayok kaisa da bo. Bongni dol da. Wngkha nuko. Tamo kalai bini de Porono mane? Dara kalai bono. Dara. Hwnkhe ang bono khangko twi di mano hwnwi bar padung to hwnwi ang thapra phungtam ri rikha hinwi bo sata ano. Hwnkhe Ang porno nang nuhun pai. Bui pai buthar pai. Bui asino nuhun gra kha. Hwnkhe ang juta twi phai bo tei saro thango. Hwnkhe bini bwkha kwlak khe tang kukjak bini. Hwnkhe aro thangkha hwnkhe ang tei sa hanani thangphuru khe ang phone biyang kwmai thangkha. Ang phone biyang kwmai thangkha. Hinwi bo hino. Hwnkhe bini kok phone manwi ang khoroknwi. Emne nini tabuk je tabuk lama sonai nini tam kalai? Ani bwsla. Nini bwsla, nini bwslani sak rogo kunu rok do dukhu manjak rok to tong kunu rok bo jaga. Kunu tei khaklap rok. Khaklap rok. Obo khe bujagwi no thwio. Na tamo? Bujagwi no thwikha tamo. Bujagwi no? Thwio. Thwio. Je bunaini mung? Porno. Porno. Je lama sonani mung, nini sajlani mung? Topon. Topon Debbarma. Parani mung? Matia Jumia. Matia Jumia. Bo PS ni? Bo omtwi hino. Bo PS ni? Bo PS ni bising khopjak? Nono PS boro? Chini mung to Ramsongko Moja hinjago. Ang abo ang somya PS. Kai? Ani mung khai Drupadi. Drupadi. Nini sajla khe kaijakjak no na? Sikla se. Sikla ko. Buphayung tongo tei masa. Mane bwswk rok boyes? Tei 26 rok, 26, 27 rok hwna. 26, 27. Emne rubber rok rawi songchar rok choli tongo na? Hwnkhe police rok phai rok tamo rok sakha? Borok tabuk ko, borok postmortem khaiwi, ako todonto khai tongo. Hwnkhe. Tuma pore. Je tabuk je butok khainai phaide nai phaikha? Nai phaikha. Kharjak da? Amtwi sakai bo, mo ang bui bwtharo hinjak khe na hini bo rongkha langkha. Oh, khar thangkha. বলে তারা টাইনে বলে ঘুমাই রয়েছে কিনা, একটা মাঠে আর কি, মাঠে ঘুমাই রয়েছে, পরে তারা কয়টা নাগাদ? ইয়া, মারছে বলে এমন 10টা 11টার টাইমে। মাইরা সেটা বলে লাত মারছে বলে, কিতা কিতা ঘুষি মারছে, এখানে গ্রামের লোক মানে দুইজনা দেখছে আর কি। তাইনে দুইজনা দেখছে, দুইজনা দেখে সেটা বলে মাইরা সেটা, তারপরে তাইনের মারে আর তাইনের ভাইরে কইছে, "তোমার পোলা পড়ে রয়েছে, লইয়া।" যারা মারছে তারাই কইছে। হ্যাঁ। এরা বউ জামাই বলে আইছে। তারপরে হেরা গেছে পরে বলে মোবাইলটা ফেলাই দিছে তাইনের। যেমন এই জায়গা রক্ত বলে দেখন যাইব এর মাত্রা। এটা লাগি তারা মোবাইলটা ফেলাইয়া তারা তাইনে আরো কইছে, "আমার তো মোবাইল নাই।" কইতে গেছে, "তোমরা তাহলে টর্চ আছে নি?" বলে, "কইতে আছে।" তো বলে, হে বলে, পরে বলে, হের মা বলে টর্চ লাইট বলে, হের মোবাইলটা দিয়ে দিছে আবার, হের পাওয়ার সামনে। আগে কোনো কাজে ঝগড়া সৃষ্টি আছে? আগে কোনো কাজে ঝগড়া নাই হেরা। এরা রাবার কাটে, ইয়ো করে দুইজনা। যে সময় রাবার না কাটে, তাইনে বলে আইয়া ঘরে পিটে। আবার বলে, ইয়ো, সকালে বলে আবার কয়ে গেছে বলে ধমকি দিয়া, "তোমরারে কইলে, গ্রামের পাশে, গ্রামের লোকরা কইলে, তোমরারে এখানে রাখতাম না, তোমরারে মাইরা ফেলাই দিই।" ওই যে মারধর। যে মারন্যাটা। নাম কি? যা মারছে যারা? এর নাম প্রণব, প্রণব দেববর্মা। প্রণব। প্রণব দেববর্মা। যে মারা গেছে? যে মারা গেছে তপন দেববর্মা। তপন দেববর্মা। তপন দেববর্মা কোন সময় মারা যায়? আপনারা কোন সময় দেখতে পাইছেন? তপন দেববর্মা তো মারা গেছে কোন সময় না, 9টার সময় হের মাতারা আনছি। হ্যাঁ, সেটা হেরা তো আর জানে না। বিছানা ঘুম পাতা, সকালে 9টার সময় পাইছি মরা। ওই মানে যেখানে পড়ে ছিল ওইখান থেকে উঠায় আপনারা বাড়িতে আনছেন? এইখান থেকে 9টা 10টার দিকে আনছে। এই ঘটনাটা নিয়ে, মারার যে মারপিটের ঘটনা, তারপর ওনার মৃত্যু হইলো, এটা নিয়ে আপনারা কোনো মামলা টামলা করবেন নি? তাইনে তো কেস দিমু, ফাঁসি দিমু, তাইনে পরবার শহরে আমরা গ্রেপ্তার করাইমু। আপনার কি হয় যে মারা গেছে? আমার ভাই, আমার পিসিতের ভাই, পোলা। তাইনারা একজনেরা মানে ছাড়তাম না, তারার কেস হইলে মার্ডার কেস দিমুই দিমু তারারে। তারারে ফাঁসি লাগে। আপনার নাম দাদা? আমার নাম রাজেশ দেববর্মা। এই এলাকার নাম? এই এলাকার নাম তো মাইতিয়া জুমিয়া। মাইতিয়া জুমিয়া। পুলিশ প্রশাসন আইছে? হ্যাঁ, পুলিশ প্রশাসন আছে, পুলিশ তারা সবাই আছে, তারা তদন্ত করে। তদন্ত করতে আছে। তারপর পোস্টমর্টম করবো, তারপরে আরো জানা হইব কেমনে মারা হয়েছে। তদন্তে কি পেলেন? আজ আনুমানিক 4টার সময় একটা খবর আসে যে রামশঙ্কর বিসির জুমিয়াপাড়াতে তপন দেববর্মা নামক এক ব্যক্তি তার নিজের ঘরেই, মানে, তার ডেড বডি পাওয়া গেছে। সেই হিসাবে আমরা সিধাই পিএস, সুন্দরটিলা আউটপোস্ট সবাই এখানে এসছে এবং এফএসএলও ডেকে আনা হলো। এখন প্রাথমিক তদন্ত চলছে। এখন এফএসএল এসছে, তাদের report, postmortem report পাওয়ার পর সব কিছু বোঝা যাবে। স্যার, শরীরে কোনো আঘাতের চিহ্ন আছে? প্রাথমিক তদন্ত চলছে, এফএসএলও আছে, ওরা দেখবে। যদি কোনো কিছু পাওয়া যায়, এটা আপনাদেরকে পরে জানানো হবে। তো পরিবার, টোটালি মানে initial stage of investigation. কোনো অভিযোগ পরিবারের তরফে? এখনো সেই পাওয়া যায়নি, পাওয়া গেলে আপনাদেরকে বলবো। হ্যাঁ, এখন হসপিটালে পাঠানো হবে। কোথায় নিয়ে যাওয়া হচ্ছে? মনপুর সিএইচসি।